Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang lawan ulun Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Siang ini ulun handak bawa pian ke Masjid Raya Sabilal Muhtadin, salah satu masjid yang bersejarah di kota Banjarmasin lah, masjid paling gonol, salah satu masjid yang terbaik jua di tahun 2024 darinya Kementerian Agama. Nah, kenapa ulun handak bawa pian ke sini? Ulun handak memadahi bahwa buhan pian progres dan kondisinya saat ini ada apa jar urang tuh lah, perawatan kah atau apa tuh ngarannya, kan ada di situ tulisannya. Jadi ulun handak bawa pian ke situ untuk melihat proyeknya seperti apa, anggarannya berapa, digawi oleh siapa, berapa lawas. Nah, jadi pian tahu ya kalo bahwasannya masjid kita nih lagi dibungasi, nah, oleh pemerintah daerah kita lah. Mudah-mudahan makin rapi, makin bungas, makin asri, makin nyaman digunakan untuk kita beribadah seberataan. Baiklah, izinkan dulu ulun untuk mendoakan buhan pian seberataan, mudah-mudahan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan kesehatan jasmani, rohani, dan segalanya, dibanyakakan rezeki, dimudahkan dalam bausaha, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dikabulkan segala hajat buhan pian sabarataan. Nang masih garing, mudah-mudahan lakas sehat. Nang sudah sehat, lakas begawi. Nang belum dapat pasangan, mudah-mudahan dapat pasangan segera. Nah. Jangan lupa jua buhan pian untuk me-like, share, dan like, share, komen, subscribe Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar, di-share lah lawan dangsanak-dangsanak. Ayo ha, umpati tarus videonya ulun hari inilah, kita ke Sabilal bajalanan. Jadi pian tahu progresnya, Masjid Raya lagi diapai. Nah, nang kada tahu, jadi ulun bari tahu. Ayo ha, umpati tarus videonya, jangan kada ingat tadi di-share lawan kula-kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buhannya, ulun sudah ada di Masjid Raya Sabilal Muhtadin Banjarmasin lah. Yang mana hari ini ulun handak menampaiakan lawan buhan pian proyek pemasangan paving yang ada di Masjid Raya Sabilal Muhtadin. Nah, kenapa ada proyek pemasangan? Nah, ini ulun handak menampaiakan lawan pian biar yang apa nih, hutannya nih nah. Apa hutannya nih? Rapi, bungas jar. Nah, ini kalau kada salah dulu ada Paman Muhyiddin, Paman Muhyiddin ya, gubernur kita nih nala ada semalam pas sidin kada lawas terpilih itu lawan Pak Hasnur wakil melihat masjid kita nih pina sabat banar. Nah, jadi jar sidin nih jangan membari supan nih, amun kawa dirapii. Nah, ini kebujuran nih sudah mulai digawi lawan lawas sudah kira-kira beberapa lawas gitu nah. Jadi ulun hari ini handak membawa pian ke sini melihati progres proyek pemasangan pavingnya biar terlihat makin rapi, asri, lawan buhan pian nyaman membawa anak bejalanan ke sini. Karena ini taman ini naung banar. Lawan pohonnya ini buhannya pohon yang lawas-lawas. Nah. Oh, lihat ya, rimbun lo. Hutan kota nih sebujurnya buhannya. Paru-paru kota Banjarmasin lah ini salah satunya. Nah, teduduk. Hanya setumat berjalan di taman. Waduh, haus. Nah. Nah, buhannya nih. Nah, jadi di sini nih kan bagus nih, sagan kawa sagan parkir kalau acara kegiatan keagamaan yang banyak jamaahnya nih. Nah, kalau yang di situ sudah mulai tuntung buhannya pemasangan pavingnya. Nah, kena kita ke situ lah. Nah, ulun handak nampaiakan dia, oh, bagus banar di sini sebujurnya amunnya ditata kelola lawan baik-baik. Kawa di sini bubuhan pian bawa anak sore-sore imbah sembahyang asar kah ke sini lah, sembahyang asar di sini bawa tuntung. Nah, duduk santai di muka situ banyak aja nang bejualan tuh. Yang di muka situ ada bejualan pentol, ada bejualan jagung, kerupuk. Nah, nah ini kita mulai setumat lah. Nah, padahal dulunya sudah bagus aja nih, cuman ya tadi, nah ini kan ini bekas jalan nah. Ini ada jalan cuman sabat nah. Lalu ngalih dijalani munnya hujan licak lo. Gitu buhannya. Jadi ulun bawa pian ke sini sebagai warga Banjarmasin, khususnya warga Kalimantan Selatan pada umumnya, karena nih Masjid Sabilal nih adalah masjid kebanggaan kita ya lo. Masjid, salah satu masjid paling gonol di Indonesia. Bahkan menjadi salah satu masjid terbaik di tahun 2024 yang lalu ya lah, dari Kementerian Agama. Nah, buhannya. Jadi buhannya nih baik sekalian lah, ini bawa, ini membawa material. Nah, kena kita ke situ lah. Nah, sejuk banar loh di sini nih. Nah, Patih ja suruh berjalan nih biar sehat. Nah, buhannya. Itu ada ekskavator halus yang merataakan, mauruk biar rapi. Nah, itu sudah tuntung tuh, Mak. Nah. Pohon asam mana lagi? Pohon asam nih. Iya, pohon asam, asam Kamal. Nah, luas banar buhannya ini. Amun buhan pian belum suah bakeliling ke ini, nah ini ulun wakilakan sebelah sini bakelilingnya. Awas tali. Enggak kan sedikit. Nah, ini dulu banyak banar pohon asam buhannya lah, asam Kamal kah jua kita rajin tuh ada buah-buahnya. Rami banar lagi halus bahari ulun ke sini nih mencari pohon asam nih. Diisap mau liwar masamnya, takuracam muha buhannya ai. No. Nah, jadi kita hari ini berjalan-jalan santai. Jalan-jalan sehat kalo Tih lah. Nah, kita jalan-jalan sehat. Nah, nyaman banar buhannya ini, panas-panas di sela-sela dedaunan nih nah. No. Tuh Masjid Raya. Kita ke situ buhannya lah. Kawa kada sampai ke situ? Buntu lo. Ini kan putar lo. Nah, padahal di bagus banar berarti dulu nih lah. Mujakannya kada sabat nih. Iya. Nah, kalau buhan pian handak memberasihiakan di sini, nah, ini bagus banar padahal. Nah, sayang banar menurut ulun. Nah, itu di pos Jalan Merdeka buhannya lah. Ini pohon asamnya lo nih. Iya. Tapi tinggi banar sudah. Tuha jar, tuha jar mamanya Patih. Nah, kita mahantas buhannya lah lewat sini, kena ke situ langsung bulik. Nah, umpati tarus video ulun, Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. No, buhannya kaya di mana kini nah, no, lihat pohonnya kaya di hutan belantara. Ini jalan raya buhannya nah. Nah, pasti buhan pian banyak nang kada suah lewat sini lah. Ulun wakilakan, no, pohonnya gunung banget. Wah. Mantap, mantap. Oh iya, nah. Nah, ada jua buhannya batu sebujurannya sini yang biasa sagan batis. Nah, itu nah, kaya ulun nih nah. Nah, berarti ini sebujurnya diniatakan sagan itu. Wah, ini sengot kucing. Kumis kucing. Lain lah. Oh iya kah? Kaya kembang kumis kucing. Salah kah buhannya? Wah. Dikira kumis kucing ini. Lain lah. Nah, ada kelayangan gugur sini ya, kada dapat kekanakan kada tahu. Nah, buhannya kita lihat air mancur. Lawan melihati paving yang sudah tuntung nih nah sebagian. Nah, ini nama sebelah kanan nih, sebelah kiri. Tih, air mancur Tih. Tutup kepalanya mah panas. Abah ke sini dulu. Nah, ini yang sudah dipaving buhannya lah. Nah, jadi lebih luas kalau kita handak sembahyang apa itu raya, ya lah. Nah, pas acara keagamaan misalnya tablig akbar kah. Nah, Banjarmasin bersalawat kah. Jadi di sini nyaman dah. Kada lagi pian nang turun naik tuh duduknya. Nah, bismillah ulun jajak. Nah. Tuh ada nilai proyeknya buhannya di situ. Jadi handak ulun lihatakan lah lawan buhan pian. Nah, luasnya. Tuh, pati situ ya. Nah, pati main air mancur. Oh, bagus banar. Kena kita kasih tahu, ulun handak menampaiakan nilai proyeknya dulu lah. Nah, buhannya. Wah, nyaman banar di sini lah judulnya. Ini kira-kira garis sagan sap nih buhannya lah. Nah, sini ke sini. Nah, nih sampai sini sapnya, sampai sini. Nah, jadi sudah digaris-garisakan sap-sapnya. Wah, mantap banar. Matang perencanaannya. Mana rata, nyaman banar duduk, kada miring-miring lagi. Nah, wah, seluas mata memandang sini nah, kena sampai ke taman situ. Nah, ini ulun bawa pas nanti ada papannya Dinas Pekerjaan Umum. Nah, PU dan Penata Ruang, PUPR berarti. Nah, ini Dinas Pemerintah Kota Kalimantan Selatan, Pekerjaan Umum dan Penataan Ruang, PUPR. Nah, ini kegiatannya rehabilitasi Sarpras Masjid Raya Sabilal Muhtadin oleh CV Putri Kalimantan Selatan. Nah, dengan nilai kontraknya tuh 4,701,5 berapa? 4.701.560.429 rupiah. Nah, 4.701.506.429,72 rupiah. Masa pelaksanaannya 90 hari atau 3 bulan. Masa pemeliharaan 180 hari, hari kalender. Konsultannya CV Praktika Konsultan. Nah, itulah. Jadi nilainya itu 4.701.506.429,7 rupiah. Nah, itu buhannya lah. Umpati tarus video ulun. Jangan di-skip-skip. Check it out. Nah, ini tumpukan-tumpukan materialnya yang pacangan disusun tuh lah. Nah, ini sap nih. Pas nih satu sap buhannya nih. Sebulan ada lah sudah, Paman. Sampai lah sebulan sudah nih. Sampai lah. Lakas banar begawinya lah. Luas banar sudah. Di sebelah sini aja kah, Paman? Sampai ke ujung sana. Oh, banyak lah. Makasih, Paman lah. Nah, buhannya. Jadi sudah ada segaris-garis sapnya nih buhannya. Bungas banar dah. Nah, ini masjidnya. Tinggal menurut ulun nih hatapnya, kira-kira hatapnya ini kada lawas lagi dihanyari pulang lah. Ada tangganya sudah berdiri. Alhamdulillah lah. Gubernurnya kemarin tuh mantap. Perhatian banar lawan tempat ibadah kita nih. Nah, apalagi ini Masjid Raya ya lo, kebanggaan kita seberataan. Nah, luas banar ini. Oh, luasnya. Nah, nyaman sudah. Ini yang sudah tersusun lah sebagian, kenanya sampai sana, karena ada yang perataan ekskavator tuh. Ulun kada ke situ karena kena mahaur urang begawi. Jadi ulun hanya menyampaikan aja bahwasannya ada proyek dari PUPR ya lo, untuk apa tadi, revitalisasi kah? Nah, Masjid Raya Sabilal Muhtadin ini biar tambah bagus, tambah bungas, nyaman kita beribadah berataan lah. Nah. Nah, ini buhannya salah satu apa jar urang tuh, ikon dulu yang pertama kali diisi air mancur ini dulu Sabilal kalau kada salah buhannya lah. Nah, masya Allah, megah banar ya, apalagi kena dibagusi itu atapnya. Mudah-mudahan lakas dicat kah paling kada ya kalau ya atau dicat ya. Nah, daras banar air mancurnya nah. Ulun bepanas-panas maulahakan pian video biar pian kawa melihat nang jauh pada Banjar ya kalau nang pian ada di Jakarta, Surabaya, Malang, pokoknya yang ada di Indonesia, yang ada di Banjar. Nah, ini waktu zaman almarhum Presiden Soeharto lah meresmikan. Masya Allah, tahun 1981 tanggal 9 Februari. Nah, hari ini Minggu tanggal 10 November 1974 dipancangkan tiang pertama. Oh, berarti membangunnya tahun 74, selesai diresmikan tahun 81. Nah, itu buhannya lah. Masya Allah. Menaranya tinggi banar. Wuhui. Nah, jadi ulun mulahkan video di sini lah. Latih saja nih, jauh banar duduk situ aja, benaung situ. Oh, air mancurnya, masya Allah. Wah, ternyata di sini bisa jadi alternatif buhan pian handak membawa kakanakan lah bersantai lah di taman Masjid Raya Sabilal Muhtadin. Ulun paraki lah supaya buhan pian melihat. Oh. Ini air mancurnya sebenarnya menarik. Ada pelanginya. Ada pelangi di matamu. Tuh. Bebasah ulun nah kamera nah. Sebenarnya ini belampu buhannya, nyala lampunya, cuman karenanya siang kada apa, kada tarang ya. Lalu kalah lawan sinar matahari. Nah, sepanjang itu sampai ke muka situ. Nah, ini bergantian lah. Nah, sini nyala, situ hanyar yang di sini, hanyar yang di ujung sini kena. Nah, masya Allah indah banar sekalinya. Kada di Kamboja aja ada di sini. Nah, di sini kan ada, cuman di sini kada bermusik gitu banar ai. Nah, pelanginya nah buhannya. No. Ayo kita ke situ buhannya lah. Nah. Masya Allah, cantik banar. Ini ada yang pecah-pecah nih, mudah-mudahan kena diganti lah. Ada satu, dua, nah yang pecah. Nah. Weh, banceng banar. No. Ini yang kesiring buhannya lah, nah kalau yang lurus ini. Ini kita ada di sebelahnya lagi daripada yang proyek itu tadi, buhannya lah. Nah, ini kita ada di sebelah kanan nih. Sebelah kiri kalau dari Sabilalnya, pintu utamanya tuh. Nah. Tuh. Biru, langit biru. Wah, Patih lajuan berjalan. Kada apa-apanya abahnya. Eh, Yang. Ka'bah. Kalau handak tawaf dulu. Nah, itu ada Ka'bah buhannya lah. Mini, replika Ka'bah yang sagan buhannya belajar manasik haji. Nah, di sini ada tuh. Nah, kalau buhan pian belum sampai lagi ke Arab sana, kawa aja ke sini melihat model bentukannya tuh. Walaupun kada sama persis ukurannya, kada sama ya lah, cuman jar urang tuh barang ai melihat ya lah model. Oh, di sini nah. Jadi sini buhannya rancak belajar manasik. Nah, ini urang sagan belajar manasiknya ya lah. Ayo kita baundur. Kena sampai wayah-wayahnya kita ya lah. Umpat belajar manasik ya. Belajar bedahulu ya lah. Nanti kita bakeliling ke bulikan kita ke parkiran buhannya lah. Jadi kita sudah tuntung menginfokan proyek dari PUPR yang menggawi pemasangan paving Masjid Raya Sabilal Muhtadin Banjarmasin. Tempat wudu sagan binian. Nah, sebelah kanan. Kalau sebelah sini yang sagan lakian. Nah. Tatih jalan situnya buhan nih. Padahal panas itu. Keramiknya. Nah, ini paimamannya di sini buhan nih. Nah, tahu ai buhan pian nih lo, usah dipadahi gin. Tarancak pada ulun kira-kira ke sini. Nah, luas. Ini pos satpamnya sini. Lapangan parkir barat. Nah, ada parkir barat, parkir timur. Nah, itu ada bus. Tuh mungkin jamaah tuh buhannya itu. Kalau kada salah jamaah yang biasa apa tuh, ziarah, mampir dulu ke sini mun parak asar kira-kira. Basar. Baznas nah. Ini gedung Baznas buhannya lah. Provinsi Kalimantan Selatan. Nah, ini rombongan bis tadi buhannya lah. Tahu nih buhan ini dari mana, turis kayaknya. Rombongan dari mana, Om? Dari Thailand. Oh, Thailand. Iya. Oh, mantap ya. Pengen melihat masjid. Pengen melihat masjid raya. Iya. Dari mana, Pak Haji? Thailand ya. Oh, Thailand. Mulai mana buhan ini tadi? Hotel mana? Keliling aja. Oh, keliling lah. Sini salah satunya singgah aja. Sini ya, wah, mantapnya lah. Nah, buhannya ini turis ini dari Thailand pengen melihat masjid buhannya. From Thailand. Thailand. Wow. Thank you. Nah, itu dari Thailand buhannya. Nah, buhan bapak-bapak, ibu-ibu Thailand nih buhannya kunjung kayak kita jua ya lo. Ada yang handak turun, ada yang kada, capek kayaknya. Jadi dibawanya melihati masjid. Nah, itu pang fungsinya masjid tuh kawa dibaiki ya kalo. Masjid dibaiki, diberasihi, kayak ini nah buhannya. Kalau ada tamu dari luar, apa ini lagi ini dari luar negeri, nah ya lo, supan kita mun masjid kita tuh ganal jar. Tapi ternyata masjidnya tuh kada terawat, misalnya ada yang bagian-bagian apanya, nah. Tapi alhamdulillah ini pas lagi perawatan ya kalo, nah ini sip banar. Nah, ini bisnya. Ayo buhannya lah, terima kasih sudah meumpati Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Bakeliling Masjid Raya Sabilal Muhtadin menginformasikan tentang pemeliharaan lingkungan Masjid Sabilal Muhtadin Banjarmasin yang dilakukan oleh PUPR. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.